Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan. Ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network, Radyo Ronda Iriga. Maraming salamat po. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Ang pinakaenot sa Rinconada. Puon kay do sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga, Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba, madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario!
Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025. Punta na sa M. Lulier para Christmas High Merrier! Grand draw for Mary M. Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Balbon, Sorsogon City. For inquiries, you may visit their official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call their cell phone number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asinplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinplatica. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
katugang Diyos marahay na aga po sa sendo gabos. Pets, 17 na po kita ka na bulan na Nobyembre, daw po kita ng Lunes. Iba niya to sa lado technical, si Chabi na obra. Duman sa transmitter, si Ricky Sagayak. Malumlum na naman na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon, pero garo, mayo manin raot nin panahon pa. Mayo pa man bagyo. Epekto sa napuynikan amihan na duros. Tapos ka na Intertropical Convergence Zone o ining ITZC. Saka, kunya na baga, sa sarong bulan, Disyembre na, kaya malipot na po ang panahon. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Diyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, digdi po sa Rinconada area, Zinman na probinsya ka na Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Nabuko nang magparailing sa lalawgo ni Congressman Saldi ko natatakot baga ko ay. Nag-iba ng marhay so lalawgon, karoon ng baga ghost. Ano yan? Pag mga nai-imbelto pala sa anomalya, digdi po sa Pilipinas, kung magagaro itong nangyari ka na panahon na itong si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo nakasuhanin plunder, nagkaigwanin hospital arrest, inakudan suliog. Ngunyan, mang iba-iba na pati ang nagluluwas po sa social media. Pinagpaparehas baga sulalawgon kan dating spokesman kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Pinagkukumparar ang lalawgon ni Congressman Saldico saka duman ki ano yan itong lalawgon man kan dating spokesperson kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, si Harry Roque. Ako ay indadaw pag-arog na kayo po ano mga nangyayari sa Pilipinas. Pag na-imbelto sa mga anomalya, ipapara bago na bagan lalawgon. So dating lalawgon, minsan pinapakanos, pinapasadit. Hasta garo ng mga ghost, ay ano na yan. Kuan epekto kan social media. Pigpapara baragunaan na lalawgon pag nakakagibo baganin mga dahil ka na isnais, digdi sa satuyang nasyon. Iinda daw niya ako pag-arog na kayan. Hoy, mamundong bareta man sa mga kliyente kan Land Bank of the Philippines, digdi po siyudad kan Iriga ta kadimala sa takitang ma-withdraw. Ito da, nasintabo na naman. Anas na naubusan na ATM machine kan Land Bank, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sabi kan ibang ma-withdraw nung ita permi ngayang nagluluwas transaction completed, mayo man nga nagluluwas na kwarta. Pati ang resibo kung minsan halo yun magluwas. Kaya so mga nagwi-withdraw digdi po sa Land Bank siyudad kan Iriga, sigan halat. Baka nga may magluwas na kwarta, binayaan ko, iba na ngayon magkuha. Ay napangyayari, pag-arog na po, kayan ang bangko. Ipuan manggayad kayan ang para tikdol, garo kasureko 3. Pag taga-tikdolon, ang ATM machine kan Land Bank, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa bagay, dahil na po ako yan naggangalasta, permi man pong arog kayan ang nangyayari pag igwanin kalamidad, digdi po sa Land Bank sa siyudad kan Iriga, maski nga ni mayong kalamidad na uubusan ni laog ang ATM machine, minsan nagkakaigwanin mga diferensya.
bika itong mga kliyente kan land bank ko niyan. Ay nangya sa gwardiya, pigpaparanap sa gwardiya niya. Ako dahil man yan pwedeng magbuot dyan. Ta sa bangko may patakaran yan. Empleyado kan bangko yun mabugtanin kwarta dyan sa ATM machine. Ay pambihira ta sa gwardiya nalugodan na pagdidisketahan. Sa gwardiya kan land bank ta pakaraya nga nga nindo ay pambihira. Ayaw man pong pag-aram ang gwardiya kan land bank sa pag-arog na kaya na nauubusan ng kwartan mga ATM machine. An may pag-aram kayan ining mga empleyado kan land bank mismo. Dapat aram ninda kung mauubusan na o day, ta sasaro na sa nanganan ATM machine naggagana, naubusan pa nin kwarta ay napangyayari. Maray ken iba na sa mga congressman sa flood control saka sa mga senador tapos sa mga district engineer ta maray sinda perming makwarta pig nagpapara birit-bit nin kwarta ang mga depositors iyon naluloging unyan pong mga panahon tapos itong sweldohan kan gobyerno pag-arog kaya. Oy, good morning kay Mayor Rela Coste and Mayor's League President kan probinsya po nin Camarines Sur. Asin man sa iyang aki na si Consi Michael Angelo Nogila Coste. Kumusta po sa Indo dyan sa Banuan ka na Buhi Camarines Sur? Diyan sa Panuan ka na buhi kung minsan kadakol man po kontrobersiya dyan. Sa sangguniang bayan, tapos kung ano-ano naman kaya sa nabagang mga bareta nagluluwas dyan sa Banuan po kan buhi. Siyempre, kumbaga bukas ang demokrasya pag-arog yan parehas ka na sa tuyang nasyon bukas ang demokrasya. Pero nagturutuninong na baga so isyo dyan sa Banuan ka na buhi dapit sa pinaghalian subot nin punduan na Office of the Vice Mayor na opisina ni Vice Mayor Christian Etsepari. Ano na naman daw ang mga masunod na issue dyan sa Banuan bukan buhi. Dyan po sa Banuan ka na buhi igwa po dyan mga mahilig magpara gibunin kung ano-anong mga bareta mga isyu pinapadarakula kontrobersiya hindi normal man yan sa sarong demokrasyang lugar banwaan o nasyon pag-arog yan may mga kontrobersiya ng mga nagluluwas na isyu ay man po yan may ibitaran. Man po sa siyudad Canaga, viral video ngunyan ang subot abusadong pulis sa siyudad Canaga na pinag-iimbestigaran ka na PNP. Iniimbestigaran na Canaga City Police Office ang nagwawarak na video online kung sa nagkaigwanin komprontasyon sa pagultanan kan sarong halangkaw na opisyal kan Naga City Police Office na may ranggong Police Lieutenant Colonel asin man Police Corporal. Mahiling sa video na pinag-uurlayan kan duwang pulis na patungkol sa oras kan biglang napaatras ini
kan may magtama sa indang hawak. Ano daw ang nagtama? Sigon ki Naga Police Senior Sergeant Robert Aguilion, Assistant Public Information Officer kan NCPO, sinabi kay ning tulos nakabot ki City Director Gilbert Pariñas ang insidente asin ipinagsugo na pagsasagibo kan investigasyon dapit pamandigdi. Pinagpapaliwanag naman ang mga sangkot na pulis. Mayo pang direktiba si Police Colonel Pariñas kung pansamantalang marirelieve sa pwesto ang nasambit ng opisyal mientras na hihiro pa ang investigasyon. Mientras na dagdag pa man ni Aguilion, panraraot sa naman subot sa opisyal ang nasambit ng post sa social media. Igwaman subot intensyon na rauton ang pagkatao kay ni sa paagi kan mga sahot na pinagluwas kay ni sa social media. Nasa ngunyan iyon pinagahanap na ang nagpost kan nasambit ng video. Pero uso man yan sa Naga City Police Office kay ito bagay igwa naman araw yan. Pinagraraot man ang opisyal kana Philippine National Police. Diyan masakit kayan kung nanraraot man sana kabaro. Sana ba kung kabaro minsan igwa pong mga kabaro na dahil ito maintindihan baka may raot sa buot, kulog sa buot, ginibukan opisyal kaya pinapaagi na sana sa post sa social media. Sana ba kung arog kayan ang mangyari. Pig-angat man ni dating ako Bicol Representative Saldico si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na imbestigaran si Presidente Bongbong Marcos sa dating House Speaker Romualdez. Nangangapudan man siya sa Senado na imbestigaran ang sanggatos bilyones na insertions kan Presidente huli sa kumbinsido siyang maipapautob inikan Senado nin marhay. Dagdag pa niya na bako totoo ang ipigpahayag ni ex-DPWH Engineer Bryce Hernandez na sinabing kantidad sa Independent Commission for Infrastructure na 21 bilyones de pesos kundi nasa 57 bilyones ini na napaduman subot ki PBBM asin man ki Martin Romualdez. Pigtuga amaniko na kadakol pasubot siyang revelasyon sa mga masunod pangaldaw asin nagahagad man siya ng dispensa sa mga namamanwa na Pilipino huli sa dai pa siya makakabalik sa nasyon. Santisima. Dapat kaya magampang na siya personal dyan sa ICI. Saka magtaon na siya nin affidavit kaya Ombudsman o dyan sa Department of Justice sa duwang Remulla naning dahil siya maging Remulyetes. Joke sana po yan. Masakit ang labanan ngunyan sa Pilipinas. Kadakol na po kan mga nasasangkot sa anomalya. Kundian dipisil digdi kung paano mapapatunayan na ang mga pinagsasabing may anomalya na mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, igwang district engineer, assistant district engineer, igwang yosik, igwang mga senador, igwang mga congressman, ang pagpapatutuo po. Dipisil kalaban ang mga makwarta. Pag ang kalaban mo mga yaon sa puder, talagang inipuan magabat-gabat. Kumbaga masakit
an paglaban digdi sa mga individual na ini. Hoy kan pizza 14 palan ngunya na Nobyembre sa ikaduhang aldaw naging resource speaker kan traffic enforcement and case build up training kan PNP area personnel asin man city security unit o ining CSU enforcers sa nganing pakusudgon ang pagkakaintindi manungod sa mga traffic laws, enhance coordination between agencies and promote professionalism and integrity in law enforcement. Working together, we can build safer roads, protect lives, and ensure the smooth flow of traffic in the city of Iriga. Thank you. Sabi po yan ni Ma'am Grace Rojas na LTO Chief kan siyudad nin Iriga. Ini para magtarabangan pag-abot sa trabaho na maging safety sa tinampo, maproteran ang buhay, asin maging smooth sana an dalagan ka na bulos ka na trapiko dyan po sa kasentruhan ka na siyudad din Iriga asin digdi mismo sa interong Iriga. Sabi man kaining nag-comment, usad po tabi na problema sa Iriga City an parking area. Tapos ang mga driver na uda disiplina na costman ka traffic. Ipautubad tong local ordinance along with Republic Act 4136 lalo na sa maabot na Christmas season. Yan po ang pangapudan kan sarong netizens. Man sa Banawan po kan pili kasud man si Mayor Bikbik Solano nagduman sa Barangay Kadlan sin Palestina para maghatod nin Jetmatic tanganing matawan sindanin maraya sin malinig na supply nin tubig. Programa na arog kay ni dakulan epekto sa itong mga kaymanwa ini sarong konkretong lakdang tanganing masiguro na ang kada harong igwang malinig sigurado asin marhay na supply nin tubig. Dai po mapundo ang sendong lingkod na aramon kung ano ang mga pwede kong may tabang para sa ikakarahay kan sa itong banwaan. Diyos mabalos po. Hali po yan kay Mayor Bikbik Solano kan Banwanin Pili. Nananaw pala nin mga Jetmatic si Mayor Solano sa manlain na barangay. Kumbaga magkaigwanin magayon malinig na inom na tubig. Kaya tinatawan sindanin mga Jetmatic pump. Kulang tabang ini duman sa mga namamanwaan ka na banwaan po nin pili sa mga barangay. Kumbaga mayong supply nin tubig na malinig o inom mo na malinig na tubig. Kaya sa paagi kan alkalde kan Banawanin Pili nananaot siya nin mga Jetmatic pump. Yan man po sa Banawan ka na baaw, sabi ni dating Vice Mayor Norman Badjola, laong kuman baga normal na abulos ka kuryente. Adto palan abnormal pa, in GCP o kasoreko 3 raw, aag ko problema. Ang sabi ko man kay ni, pangyayari.
sabi niya, para pa siguro palan kita kadikin rechargeable tading luwas bawi-bawi ading kuryente. Pati solar, solar na kita tanganing day magpara wara-waraan ilaw. Kumbaga permi kitang maliwanag maski banggi. Kasuhan daw si Rico, joke po ay pambihira. Yuman. Ano manan ni kakaso nindo. Kasuhan nindo ang mga paratikdol, buntolon. Buntolon manikdol. Igwana palan mga paratikdol digdi sa mga linemen kan kasoray ko tri. Pag tinikdol na da, magkakaigwana ka munin supply nin kuryente. Di nagrahay na. Terek Dolan Blues. Kung dahil panatikdol, sorry ka na lang. Sulinya, ay ka pa ma. O dahil pa maibabalik ang supply na kuryente sa indong lugar. Nahiling ko bagay itong malunggay pandesal na Tri-Mobile. Yaw na sa taas kan postikan kasuriko. Niya ako nangyari digdita, isinakat na pa yung postikan kasuriko sa nagtitinda malunggay pandesal. Magtikdol da. Pambira. Ginagamit yun na pantikdol so kalunggay. Santisimang mga nangyayari po inidigdi sa Rinconada area. Kisi-kisi nga ni kasureko treta. Aning dahil mang kamabag para tuyawon kan mga member consumers tigdi po sa Rinconada area. Tama sarong simana na kadakol pa kan mayo pa po nin supply nin kuryente sagot sa mga panahon na ini. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pana po kitang 32 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Rakman po duman sa mga dai panatatawanin supply nin kuryente ta sagkod ngunyan lampas ng sarong simana dakol pa mayo pang supply nin kuryente sa nagkakapira pong banwaan barangay digdi po sa Rinconada area. Kadakol na mga government officials nagnigar dapit sa pagkaka-involto ninda sa flood control anomalies. Dismayed Education Secretary Sani Angara denied allegations linking him to anomalies in flood control projects. This came after former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo claimed during today's Senate Blue Ribbon Committee hearing that Angara allegedly received 12% kickbacks from the projects. Angara rejected what he called baseless insinuations, stressing that in his 21 years in government service, he has never been involved in any form of corruption. Kuya Paman, Makati Mayor Nancy Binay protests inclusion of her name in flood control corruption hearing. Makati Mayor Nancy Binay objected to the mention of her name among those allegedly involved in anomalous infrastructure projects during today's Senate Blue Ribbon Committee hearing. Akbayan Party List urges those linked to flood control anomaly to face allegations. Binay said she has been quietly doing her work as the city's mayor and has no involvement whatsoever in any paperwork or documents related to flood control projects. She added that she does not
Have any Senate employee capable of doing what is being alleged? BNI firmly stated she will not allow lies to distract her from serving the people of Makati. At yan ipapadagos po niya to. Yan. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat abi karandang Philip Denya to para haluyon. Yaon ang pamayok ang Social Security System Iriga Branch si Ma'am Janet Ebuenga ta ramo man sana inagihan kita nin bagyo ang mga kababayan niya to kadakol kaputan paano makaprobitsyar kay ni pong calamity loan kan Social Security System sa mga panahon na ini. Ma'am Janet, good morning. Kay barang tapo si Philip Barasina kan RPNDCKI Iriga. Hello, good morning Miss Glenda, good morning Sir Philip, good morning po, and good morning ma'am po sa naghihinan nyo kang sa indong programa. Morning po, Mama Janet. Long time no hear. Sa inya to para haluyon ma'am. Inagihan kita kan kalamidad ngunyan hapot kan sa tuya mga kababayan calamity loan sa Social Security System. Okay, oo. Anyway, ang calamity loan po, available po ba iyan sa mga SSS members? Kaya lang po iyan po ay apply online po iyan, Miss Glenn. Kaya dapat po, gabos sa members po, dapat naka-register po sa SSS website. Tanganing po maka-avail duman sa calamity loan na ina-offer kang SSS. Anyway po, yaon po duman ang pag nag-a-apply po sinda kang calamity loan, yaon po duman kung ang lugar kang harong ninda o residence or pinagtatrabahoan ninda, kaibanan po duman sa declared na calamity area. So, pwede po sindang makaproceed. Pero kung bako pong declared, iyan, kang may listahan po baga kaya ng PDRRMO na kung siya itong declared na calamity area. So yun po ang pwedeng mag-apply po sa SSS. Mahihiling po ninda yan, Ms. Glenn, sa online pag nag-a-apply sinda. Okay, ma'am. Ma-apply online po sinda. Sa ko yan baga National State of Calamity. Kumbaga gabos apektado. Opo. Pero ma'am, ang problema ngunyan, tani ba nga ni wala pang kuryente, wala po nin kuyan madudulukan. Urog na po dyan sa mga online, mga signal sa online registration, yan po ang problema. Ano po, kung di makaka-avail kayo itong sa online, pwede direkta dyan sa indang opisina? Sa ngunyan po, igwa po baga kita digdi Miss Glenn na available po na 5 e-center terminals po. Anyway, ang sarong miyembro, Miss Glenda, dapat gabos po sinda register na SSS website. Ngunyan po, kung sakali pong nagkakaproblema kita, mayo kitang mobile, mayo kitang linya sa internet, anytime po from Mondays to Fridays 8 to 5, available po ang e-center terminals miigdi. May linya po kami digdi, pwede sindang digdi mag-gibo ka iya na online transactions ninda, may mag-a-assist man po sa inda or pwede sindang, kung di talaga tatao, pwede sindang mag-iba ng trusted na kapamilya ninda para iyo po ang mag-a-assist sa inda. Kung talagang mayo pong mag-a-assist sa inda, i-assist po sinda kang SSS employee po na in charge. Kaipuhan lang po, Miss Glenda, itong bago po sinda magdigdi, dapat po igwa na sindang email address, igwa sindang sadiring, mobile number. So, dahil pwedeng iyan i-share ang email address, dahil pwedeng i-share ang mobile number, kaipuhan po sadiring, email ad, and mobile number. So, yun man lang po ang kaipuhan usually dyan sa pag-member or pag-register sa website. And then after na kang registration, mag-upload na po sinda kang sa indang disbursement account. So kung may bangko, may savings account na number sinda sa bangko, pwede nindang i-upload na yon as
kumbaga duman sa disbursement account module. Kung sakaling mayo po sindang savings account number sa bangko, any bank, pwede sila maghagad ng letter digdi sa opisina para makapag-open sindaning account sa bangko. So yun po ang pinaka-importante Glenda, na dapat naka-register sila sa website, and then igwa silang uploaded savings account duman sa web account ninda, sa website account ninda. Ma'am Janet, piraman po ang pwedeng ma-avail kan mga loan sa SSS. Ito loan, sa ngunyan po di na announcement po iyan na 20,000 ang calamity loan, and then iyan po payable in 2 years. So iyan po pwedeng mahihiling ninda kung pira po ang amortization ninda sa website pag nag-a-apply po sinda. Ay puhan lang po naka-register sinda sa website, ay puhan po may DAM sinda or disbursement account, and kay puhan po naka 36 months contribution, and then igwa sindang latest na contributions. Karon pa pong condition na dapat po updated sinda sa ibang loans ninda. Iyo po yan ang importante na dapat updated sinda sa, halimbawa sa salary loan ninda, dapat po updated kung employed man sinda, dapat po updated ang employer ninda sa pagbabayad kang sa indang contributions, dahil nga dapat may latest 6 months sinda for the last 12 months, and kaipuhan din updated sa loan payment kang ibang loans ninda na na-avail sa SSS. So, iyan po ang mga kondisyones. Okay, karon na Philip. Maihapot ko lang ining nagluwas baga sa barata na nag-almaan duwang artista na sinda Carla Abellana, sinman Jeneline Mercado sa pautang ka na Social Security System na 20 mil de pesos sana sa mga biktima ka na bagyong Sitino. Ano po ang masabi kay ni kan SSS? Hello, Sir Philip. Opo. Medyo malaluya ang abot mo digdi sa ko. Anyway, kung nasabutan ko itong question duman sa naghahapot 20,000 loans. Opo. Oo. Tama po ba? Ayo po, ma'am. Iyan po kaya ang mga ino-offer na loans, ina-approve po iyan kang sa tuyang may Social Security Commission po kita. And then, nasa mission vision po baga kang SSS na ang SSS po is Social Security Protection para sa mga ini po ang contributions na tinatao kang sa tuyang miyembro para po iyan sa mga benepisyo sa sickness benefit, na dai po binabayarin yan, sickness benefit, maternity benefit, disability benefit, retirement benefit, death benefit, and funeral benefit. Ang loans po sa SSS is basis po nakalaad po sa Republic Act 11199 or sa Social Security Act. Yan po ay pribilehiyo kang mga SSS members. So, ang benepisyo po, ito pong mga nabanggit ko kasi bago na yun po itang mga benepisyo. Ang loans po is pribilehiyo na itinatao sa miyembro po kang SSS. Ate Glenn? Okay. So, yan, sibag na ni Ma'am Janet Ebenga. So, at least, maski na nga may kuyan garo itong nabababaan kan 20 mil na calamity loan, at least igwasin ganin na makukuha as long as na itong requirements para ma-avail yan, talagang iyon kinakaipuhan para po duman sa mga ma-approvisar kan na calamity loan. So, Yes siguro, po, Ma'am Janet, dapat. sa imo na lang pong pangapudan sa mga nagantabay sa tuya, kung may mensahe po kamo or papungon niya na
Inagihan kita kan kalamidad. Lugod, wala na mag-abot pa hasta matapos ang taon. Please go ahead po. Yes, oo. So, ini po nga ni, ang mga miyembro po kang SSS dapat po magbayad sinda bulan-bulan, lalong-lalo na po itong mga employed na mga miyembro kang SSS. Dapat po sinda, talagang monthly po sinda magbabayad, tangani po ma-avail po ninda ining mga privileges and benepisyo na itinatao kang SSS. Kasi sayang din ang SSS yaon para magtaon ng benepisyo or magtao kang pa-loan sa mga miyembro kang SSS. Pero dapat nga po, magbabayad po kita. So, lalong-lalo na po itong mga employers na may mga negosyo, may mga empleyado po. Dapat po sila magbabayad ng tamang contribution and monthly po sila dapat magbabayad. Igwa sindang sarong bulan para ang deadline kang payment kang employer. So, dakol-dakol ang alawig na panahon na makapagkaltas sinda kang sa contribution kang counterpart kang empleyado, and then may 1 month sinda na para mag-remit sa SSS. So, iyan po, dapat monthly po sinda magbabayad. Para at least makaka-avail po ang mga empleyado and itong mga self-employed man po, dapat po monthly mo sila magbabayad, mga voluntary members, tangani pong makaka-avail sila kang mga benepisyo. Dakol po ang benepisyo baga kang SSS. Sayang man kung dahil sila maka-avail. Okay. So, Ma'am Janet, salamat po sa oras na pinagtao sa muya. Yan ang mga dapat garamdamon kito mga maprobinsar kan calamity loan kan social security system. Yan karon daw Philip sa tuyang informasyon, Glenda Villar is reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa pagkikipag-ulay kay Ma'am Janet Ebuenga, ana branch head kana Social Security System digdi po sa siyudad kan Iriga. Kaya duman po sa mga gustong mag-avail, mag-utang, calamity loan. Yan sa opisina kan SSS digdi po sa Barangay San Nicolas, siyudad kan Iriga, bukas po sinda para sa mga gustong mag-utang na mga miyembros ka na Social Security System. Kundi hanggang 20,000 de pesos sa napalan ang pwedeng ma-avail kan sa tuyang mga kliyente ka na Social Security System. Basahon kulang po ining manunungod kaya sa pinaluwas man ka na duwang artista. Sinda Ginelen Mercado sin Carla Villana nag-alma sa 20,000 pesos na SSS loan para sa mga biktima kan Bagyong Tino. Nagpahayag nin pagkadismaya sinda Ginelen Mercado sin Carla Villana sa SSS loan offer na 20,000 pesos para sa mga biktima nin Bagyong Tino. Sirit ninda bakong makatawan pagpapautang sa mga nawaran pa o nawaran na kan gabos, lalo may interest pa ini. Nag-ani manin suportan sa indang pahayag na nangangapudan na inuton ang tabang asin malasakit ki sa pautang sa panahon nin kalamidad. Tama po, sabi man kan mga netizens, garuman sa nakita ginigisa sa sadiritang mantika. Dapat sa man yan na imbestigaran ang SSS, naglangkaw ngunyan ang sweldo mi. Pero tinasan maninda itong mga benefits sarog na sanakan SSS, PhilHealth, Pag-ibig, mayo man serbi itong paglangkaw kan sweldo kung sa benepisyo man napapaduman. Dagdag na sweldo madaling maghulog, pasakit man sa pag-utang.
nakulpaan mga hinahagad pambira. The greatest scam in history, the legit scam. Nasa induman kung gusto nindong utangon o mag-utang. Need sa nang kumita paninsweldo, sin pag-abot kan 60 o ano pa man na dahilan, may marireceive ito ang pension na siniba pangunyan. Kung nabuo nindo sa patakaran, dahil na mag-utang para mayong stress. Asin, mayong kontribusyon. Kamu, pwede naman na withdraw. Just saying, nasa indo pa man ang desisyon bilang miyembro. Dapat haliw na SSS, tapos ibalik na ang kwarta kan mga member ay pambira. Dahil man po pwede yan. Basta-basta na sa haliw na social security system. Nakulang proseso po yan. Pera mo na, may utang ka pa, pilas, pahaba. Kwarta ka na mamanawaan, pigninegosyo pa kan gobyerno only in the Philippines. Arog man talaga sindadig di sa Pilipinas, ginigibong negosyo ang gabos, ultimo nga, tae, ihi, may bayad, ay pambira. Tawa na lang sila naman, nasusunod, mayaman, bako man kitang mga tios. Nasa lanta na nga, nagkautang pa, in the Philippines, pirang, kwartang pinagpagalan mo, tutubuan mo pa. Irakman, kwarta muna, pinatutubuan mo pa. You are not the only one who manages the SSS to lend without interest because the SSS law states that interest is required. To be fair, dawas mayong porsyento interest sana. Tipong ibabalik mo sa nang naihulog mo after Christmas months. After several months. Ka na itong tawong naguhulog nin sa diri mong kwarta pero taano takaipuhan pang may interest. Yan po nga ni hapot yan sa social security system. Nga tatarog kan ang proseso. Hindi yan ginibo po yan na lay, patakaran yan kan social security system dahil taman na pwedeng haliun yan basta. Kwarta muna, tutubuan pa kan SSS. Ano yan? Ay nako, kwarta mo, utang mo, tubo mo. Diba matindihan SSS? Sa diri pa niya tong kwarta, inuutang niya to, may tubo pa sinda. Wag na oy, tama na pera mo, itubuan muna, di na sila nabaan, hani yung nalunodan pa. Ginegosyo hapon among kwarta sa SSS, pambira only in the Philippines, tambay los-los kasi. Mayong magamit ang gobyerno sa flood control kung mayong interest sa loan mo sa SSS. Sa inman. Yan, mindset. Bahahaha. Sabi kayo ng saro, aram na, kurakot yan mga ses. Inda. Iko po yan aram kung isa yung nagkukurakot sa SSS. Pero kaito pa, corruption mambagan, social security system. Ito sa ng mga nagluwas ka ito ng mga bonuses na milyon kan mga board of trustee. Pambonos, milyon, samantalang sa mga kliyente, miyembros ka na social security system, dahil lamang tinatasan ang benepisyo na dapat so benepisyo po ang ilang kaw bakong so hulog pig para lang kawan alagad sa mga benepisyong makukuha yo dati yan po ang masaklap digdi sa social security system. Kaya iyan ang hinanakit kando ang artista ano nga taarog kayan. Mas iniinot pa ang pagpapautang kan social security system as in pagpapa-interest kan sa imong inutang kaysa duman nga sa dapat tabangan na ang mga apektado kan nangyaring kalamidad kan bagyong Tino as in uwan. Hindi
mayo man po kitang magiginibukayan, tayo yan ang patakaran kan social security system. Kumbaga, lay po yan na pinaggibo. Yan po ang pinapautubkan sa tuyang gobyerno. Kaya daw ano man ang mga reklamo ta, ay masakit man po yan madangog. An aram ko sana, pig para lang kawan suhulog sa social security system alagad sa mga benepisyong dapat makuha kan mga member, daiman po na itataong tultul. Daiman na tauan, kumbaga. Yan po ang hinahanap ngunyan kan mga miyembros kan SSS. Alagad pagkapakaanan ngaya kan mga halangkaw na opisyal kan social security system na nagkaigwa pa nga ninin anomalya kan mga nagtalikod na panahon sa mga bonuses, madalion makuha kan haralangkaw na opisyal kan sinambit ng ahinsya kan sa tuyang gobyerno. Nagbabalik si Ate Glenn, pasok. Salamat, Karondang Team. Ay, pambira si Karondang Atan Palan. Go ahead. Anong na individual ang nakakasar sa duwang magtatumay na operasyon kontra man sa illegal na bulang kaya sabong na ipinagsagin pa sa Quezon City Food Station at man Quezon City o kan nakalista al daw ng November 16 Domingo ngunya na taon. May bandang alas 40 din pagta duman sa barangay Bakod West District ada Buboy Malos at 42 anyos kung pantigranada sa tribo ni illegal na bulang at sinapaas sa ida ang duwang buhay na manok pan bulang at saro man na tari yan tras tanto sa ikalawang operasyon pasado alas 2:40 din pagkakapon duman sa barangay Santa Cruz, Bacon District, apartaman anak sa patapos kada pada kabalik sa mga pinagdakop kindaal na Slim, 25 alias 42 alias Sidok, 72 anyos, asin man alias Hari, 34 anyos. Tarik mo sa lugar ang pitong dada naman sa pambulang asin silang Hari. Ang anumang suspect, aliman sa duwang operasyon, nasa kustodiya na kan sa Quezon City Police Station at nakataan sumakan ng kasang sila. Then, reporting illegal tax tightly. Yan muna ang kabareta, pada karon. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Medyo nagpupungak-pungak bagaan na linya ni Karondang Atan. Wala po kitang 58 minutos, makalampas na alas 8 nin pag-aaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Yes, ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik
po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 5 minutos. Makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Malumluman, kamugtakan po kan sa tuyang panahon dyan sa luwas. Ay bali, basta mayong bagyo. Ay magrapado ang duros. Okay lang, yan pong December. Mag-abutan na Pasko, at least tayo naman po kita magpara rapaduhon in mga bagyo. Grabe na po ang pagsakit kan mga Pilipino, grabe na ang pagtios sa indang mga pagkabuhay. Kumbaga inaarang talang sa kagurangnan na sana na sa tuyang Pasko magaya-gaya pa man giraray. Hoy, na syudad po Kanaga sa laog nin 8 sunod-sunod na taon, iyo ang naging recipiente ka na Sale of Child-Friendly Local Governance conferred by DILG and Council for the Welfare of Children. Congratulations sa Syudad Kanaga. Ay, iriga baga. Na-awardan man most child-friendly city. Ay managpapahuri po na Syudad kan Iriga, kaya congratulations man kay Mayor Rex Oliva asin sa mga miyembros kan sangguniang panlungsod kan Iriga, sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat, syempre sa mga department head kan lokal na gobyerno po kan Iriga. Tapos ini pong in accordance with the policies and guidelines set by the EO 25 Interagency Task Force, the following LGUs have been identified as eligible for the for year 2023 performance best bonus for meeting the required compliance conditions. These LGUs have passed the minimum local governance standards as evidenced by their recognition as awardees of the Seal of Good Local Governance (SGLG) for current year 2023. The inclusion of these LGUs affirms their consistent commitment to excellence and high performance standards. Digdi po sa rehiyon kana Bicol, po ang mga eligible for the performance best bonus for year 2023. And City of Legazpi, City of Ligao, Sinan Pulangi. Tapos tigdiman po sa probinsya kan Camarines Sur, iyon City of Iriga, Sin Magarao. Man sa probinsya kan Camarines Norte, iyon Basod, asin sa probinsya kan Catanduanes, San Baras. Sa probinsya kan Sorsogon, iyon Syudad kan Sorsogon, Bulusan, Castilla, Erosin, Hoban, asin Pilar. Kaya congratulations po sa Indo. Inventaryo naman kan Department of Agriculture Bicol ang kabilugan na 98,000
47 hektarya na standing crops sa riyon na posibleng naapektaran kan bagyong Uwan. Sigun ki Lubilla Guarin, ang Chief kan Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Bilang digdian 85,527 hektarya nin paroy kung saan 14,426 na hektarya nasa maturity stage. Ang nawawalat ng mga tanom iyon nasa seedling, vegetative as in reproductive stages, as in pwede ning maapektaran o pwede ning maapektaran kan bagyo. Sabi man po ni Attorney Noriel Badjola, ang Provincial Supervisor kan Commission on Election, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Let us cross the QFD try to launch it. The primary duty of government officials during a coup d'etat is to defend the Constitution, uphold the rule of law, and protect democratic institutions. A coup is an illegal seizure of power, and officials are expected to resist it through legal and constitutional means to maintain the legitimate government. The specific duties and responses typically include upholding constitutional authority. Officials are bound by their oath of office to support and defend existing legitimate government and constitution. They must not cooperate with the coup plotters. Maintaining civil order. Police and civil servants should continue to perform their functions under the direction of the legitimate authorities as much as possible, or at least avoid assisting the illegal regime. Public condemnation and mobilization. Legitimate leaders may need to publicly condemn the coup attempt and rally both the citizenry and loyal security forces to resist the illegal or takeover. Legal action. Post-coup government bodies such as the judiciary or special commissions may investigate and prosecute those involved in the coup as a criminal offense, which can carry severe penalties including life imprisonment for leaders. Exercising caution. Government personnel not directly involved in decision making such as rank and file civil servants or police officers often face a difficult situation. While the general duty is to the legitimate government, the immediate reality may force them to obey the de facto military rulers to maintain basic public services or avoid arrest or violence. In essence, government officials are expected to act in ways that preserve constitutional order and reject the use of force for political change. The anti-coup Arellano University School of Law. The need for preparations. Unprepared resistance will be weaker than if careful plans have been laid for defense against such attraction. Kaya basado po digdi sa mga comments kan mga netizens niya to, dahil pagsuportaran ang kudita kan mga parabon. Correct. Piga beltahan man ni Bicol Saro Representative Terry Redon si Sibak Representative Edie Villanueva matapos sa padangugan in Huri and Enot sa iyang simbahan preaching kan Sabado September 27. Magarumduman na pinagbulgar ni dating DPWH Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez
Sarong pagdangog sa House Infrastructure Committee na pinamamayo ni Ridon na saro si Senador Joel Villanueva sa nakaresibi subuot nin kickback sa maanumaliyang flood control projects duman sa Bulacan. Sa viral video man kan church preach ni Brother Idi ama ni Senador Joel asin founder kan Jesus is Lord Church, may hiling na nakaplas sa screen ang retrato ni Daridor na si Hernandez sa sarong yearbok na nagpapahiling na batchmates ang duwa kan elementarya. Pinipirit man ni Ridon na bako sa nang si Hernandez ang nagdoon kay si Senador Joel sa flood control skandal. Magarumduman sa Senate hearing kan nagtalikod na Setyembre, pinagdawit man ni dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara si Senador Joel asin sinabing 600 milyones na pesos subot ang naresibi kay ni hali sa mga proyekto. Ay inda daw, bahala pa man kamo. Data pala na gabus na nagdukot sa mga dutae kay ito sangkot sa mga kubrahan. Kaya ngunyan, gahol sinda sa kadidepensa kay Vice President Lustay para maitukaw sa Malacanang asin maisib nindaan mga kanya-kanyang sadiri. Jesus Mariosep. Ginagamit ni Eddie Villanueva ang Diyos, si Joel man si Satanas para linigo ng sendang pangaran. Maghiling mo na kamo sa salming mga buang o mga bulaang o nakubuang. Ang sumpa kan tunay na Diyos ang pasiring duman sa pamilyang Villanueva. Never use God for our own purposes, but let God as for His own purposes. Gamitin mo pa ang Diyos mo. Ang tunay na hustisyan ba kung makakadulag sa mata kan Diyos daw na aki ka pa dyan na kan pastor. Another kibuloy in the making. Brother Eddie Villanueva, wala ba sa Biblia na namumuhi ang Diyos sa sino mang bumabanggit sa kanyang pangalan sa mga usaping walang kinalaman sa kanya? Nagtatanong lang po. Ay siya naman bula ang propeta. Parang like father, like son. Di po nagsusumpa ang Diyos dahil mahal niya ang mga tao at binigyan ng pagkakataon magsisisi. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Ewan ko lang si Brother Eddie. Ang Diyos kahit kailan di gagawa ng kasamaan. Dabos karahayan sana. Tandaan mo yan, Brother Pastor ka pa naman na naturingan. Pero iba yata ang Panginoon mo. Kayo po ang sibak. Ano ang mga naging hakbang nyo ukol sa mga isyo ng katiwalian? Sige nga po, answer, hehehe. Kung sakali duwanan sugukan Diyos, an makukulong si Villanueva, asin kibuloy kung sakali sa naman. Ang Panginoong Jesucristo na desisyon, kaya ang namamanuan talaga ang aram ang interong katotohanan, pero sigurado ang padusa duman sa mas grabe ang paan pagkakasala. Ang sumpa nagbabalik yan in triple sa taong nagtataram nin pagsusumpa sa kapwa. Bumerang, kumbaga parang bula na ginapo mo para ibalik uli sa himo nin triple. Gayon kan sagot ni si Ridon. Si Jesus ngani inatubang itong mga nag-aakusa sa iya, daw aram niyang mayo siyang ginigibong sala. Nagarumduman ko si Kibuloy. Si Idi Kibayan, kampitulo sa aki may pananakot pang sumpa. Kung totoong nagabuon ang aki mo, itong sumpa na sinasabi mo, sa imo yan mabalik. Grabe lingkod kan Diyos, asin nag-aadal nin tataramon niya, tapos ini an susuwayon mo ang kagustuhan kan Diyos para ipag-depensa na aki mong nagkasala. Ay, pambira. Kibuloy 2.0. Kulong na si Boy Dila Villanueva. Ay dapat ginagamit ang katagang sumpa kan Diyos, lalo na kung nagpapabistong mangangaral. Pagkat ang pagmamalinig, iyon pinapanginutan ang Diyos na ito ang pinakahabukan Diyos. Ang gamiton ng pangaran niya sa mga mayong kabuluhan. Ang sumpa para sa mga korap na politician, kaya kamo man, dahil kamo nadadara,
makulong sa na yan. Makusog mga ngulikta, nakul pambayad sa abogado. Kamu man daw ang tinablan ng sumpa ni Villanueva. Ang sumpa, iyon ang nagtatalab sa naman sa mga taong may kasalaan. Nimbawa, nagabon ka, tinukdo ka, tapos sinumpa mo ang tao, ang tatalaban kan sumpa. Ang taong totoong parabon, lalo na dati mo nang ginigibo, kakasukan mga nagsasagin-sagin ng mga Diyos, pero astang demonyo, ugaling demonyo, ngunyan pa sana, pinagsusulo na kamo duman sa impyerno. Si Judas ni pinagkanulo niya si Jesus sa bariya sana. Baka kung limpak na kwarta na araw ngunyan, baka siya na mismo ang nanggadan. Pasumpa-sumpa ka pa. Pastor and founder Mr. Villanueva should be very discreetly careful with his words as he represents a church, his son JB, and some instances is also tactless. Be a Christians should give glory to God in everything they do in words and deeds. Sumpa ng Diyos, alam ba ni Senator Jovillan? Wala akong masabi sa mga alagad daw ng Diyos, parang hindi naman. Villanueva, GIL, Marcoleta, INC, Kibuloy, KOGC, ano po nangyari sa inyo? Na ang bulaang pastor, pambihira. Report! Nagababalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip, karong dating miyembro kan Communist Terrorist Group of CCG, ang voluntaryong nag-surrender sa mga otoridad kan suod ba Novyembre 16, kunya na taon sa Banwaan kan Gubat, Sorsogon. Sigun man sa Sorsogon Police Provincial Office, pinagbitbit ang nag-surrender na rebelde si alias July 32 anyos at may live-in partner. Siya dating full-time member kan KL1 SRC3 BRPC Remnant at kabaliman sa non-priority SRL. Pinanginutan kan RPSB Union, Sorsogon First PMFD, ang pag-surrender kay Banan in SOL 3012 AISSCOT 5, Philippine Air Force, RIU 5, PIC Sorsogon, PIU Sorsogon, at Bangubat MPS. Nangyari ang voluntaryong pag-surrender bandang alas 11:50 ng pagkaaga, kasabay ang ipinagsagibong tactical interrogation. Sigun man si July siya na-recruit kan 2016 matapos pauro-otro na ang kami na ron at pagpromisahan in mas magayo na kabuhayan apera pa man sa paggustuhan na makagamit din baril. Ipinagsuyag niyang enot siyang pinagtawan ng improvised 22 caliber handgun at man sa kaluyan. Pinagtugutan magkamit ng M16 rifles sa mga operasyon. Nagsirbi man siyang striker at kolektor kan revolutionary gas kaliman sa negosyante sa Manigyo, Barangay sa Gubat. Pati naman sa San Pascual at kasiguran sa Sorsogon. Inuliman sa sunod-sunod na kadipisilan, pagkakasumpat sa labanan, atin man pagtalikod sa sadiring pamilya, na pagdesisyonan niyang maghali na sa sinambit ng suko, kaning makapagkontiraray, atin mabawi ang sa iyang pamilya. Sa ngunyan, nasa kustodiya na siya kan first PMFC para man sumagkakanig. Posisyon. Kanan siyang kasar sa Toreta. Adulukag, kabarta na Karonda, Jonathan Oliva. Report. Report! Salamat, Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Ali po ini ki Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. ang Regional Commander kan Region 5 Bicol, Regional Commander kan Philippine National Police. Congratulations to the newly appointed RPOC 5 officials. The Department of Interior and Local Government Region 5 shares the official appointment of the Regional Peace and Order Council 5 Chairperson and Vice Chairpersons for the 2025-2028 term. Chairperson, Governor Luis Raymond F. Villaferte Jr., Province of Camarines Sur. Vice Chairperson, PNP, Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Regional Director, PRO 5.
Co-Vice Chairperson, AFP, Major General Aldwin I. Almasi, Commander 9th Infantry Division. Their leadership comes at a crucial time as the region continues its collective work towards safeguarding communities, strengthening public safety, and ensuring lasting peace and order across the Bicol region. We extend our warmest congratulations and full support to our newly appointed RPOC 5 officials. Kaya congratulations kay Governor El Revillaferte, kan probinsya kan Camarines Sur sa pagiging chairperson kan Regional Peace and Order Council digdi po sa region kana Bicol. Sabi man po ka na ako Bicol Party List, padagos na ako Bicol Party List sa pagtabang sa mga kababayan niya to sagkod ngunyan na mayo pang kuryente taday papigtitikdol an sa endang linya. Dapat ikaw dyan sa Albay, gwa naman para tikdol. Naulakita na ta ang acting general manager kan Casoreco 3 si Engineer Willie Boxit kaput mambagan Aleco tapos garo kaput paman nga ni kay Ansoreco siya nagsusupervise dakol na baga kan nakakapta ni acting general manager Willie Boxit kan Casoreco 3 kaya garo an Casoreco 3 ngunyan medyo napapuro pabayaan. Kadakol pa po sagkod ngunyan ang nagrereklamo na mayo pasindanin supply nin kuryente ta dai pa natitikdol an linya. Kaya good luck sa mga paratikdol na linemen kan Casoreco 3. Natirikdolo naman indo itong ibang mga linya na mayo pas giraray nin supply nin kuryente dahil pa na-restore sagkod sa mga panahon pong ini digdi po sa Rinconada area. Subot alas 8 nin agas, alas 12 nin pagkaudto, makukuan na mga pre-charging station sa Bigao Covered Court, sa Barangay Bigao, sagkod alas 8 nin Banggi sa Barangay Anislag, Amor location, duman sa Daraga Albay. Kaya iniimbitaran po niya mo ang pagtaraid na barangay, lalo na porsyon kan Mayun o Ibayugan, asin pag taraid na barangay kan Anislag na magduman sa nasambit ng mga lugar para mag-charge. Karahon ang sendong cellphone, flashlight, asin iba pang gamit na kaipuan i-charge. Sindanan bahala sa kuryente. Sabi po yan kan ako Bicol Party List. Kaya sign pa ka mo. Siyempre sa AKB Party List na kasurog na, katabang pa, kadamay pa. Yawa mayong ilaw. Pigana po niyan garo kulang so relief ano daw tumayo lamang bang nag-relief sa ako Bicol digdi sa Rinconada area ngunyan dapat relief bako sa ng pre-charging iyo po yan ang kaipuhan ngunyan kan sa tuyang mga kababayan pagkakan dakul po ang mga nagugutom mo niyan na inabot na apektaran ka na bagyong Sitino sinundan pa ni Uwan talagang mga bravo ang mga bagyong ini ano daw ini ni Uwan Bravo sabi ni Jumandi Uwan Bravo baka ang mga konyan ini kapamilya, kapuso. Nakul na pati ang mga nag-iimbitar sa kuyang mga nagpapabakal din solar.
Nipigdididma ko dyan sa cellphone da. Puro na sa na gusto magpa-order ay Santissima. Ano ka mo siniswerte? Baka uman akong membro kan flood control. Aning pagparabakalan mga solar. Mahal man ba din mga para pa-order. Tapos ano ba mga pirata man ay inda. Ay nagliliwanag ng tol-tol. Kaya ini pangapudan ko po sa mga nag-order online sa solar. Ayaw man pong garantiya. Ano ba dyan? Baka uman garantisado na talagang mga tol-tol ang pakagibo. Kumbaga dahil mo nag-arag kaya sa quality control saka sa product standard. Ini pong ibang mga solar light kan online. Diyan na lang kamo magbakal sa Lucinas Electrical Supply. Mas sigurado po dyan. Mabakal man sa nakamunin mga solar light. Sigurado pong bakong pirata. Uy, kumusta sa mga amigo-amiga ta ng mga tindero asin tindera dyan sa Lucinas Electrical Supply. Yan po sa kasentruhan ka na siyudad ng Iriga Sinman, duman siyempre sa may San Francisco. Pa po na nagluwas na barata, mayo kaming pakiaram sa mga rally, trabaho mian pinaka-importante. Pinagsiguro ni Senate President Tito Soto na dagos ang trabaho kan Senado sa ibong kan nakatagamang tulong aldaw na mahiwas na hero protesta na panginginutan mismo kan Iglesia ni Cristo. Gun kay Soto dahil man sinda magsususpinde ng sesyon, ilanta mas importanteng inuton ang sindang trabaho kaysa sa mga nangyayaring rally. Yes, may pasok kami. Mayo kaming pakiaram duman sa mga rally. Ana trabaho mi iyo ang pinaka-importante sigon pa sa Senate President kan Senado. Alangan man na si Senador Soto maging sota. Trabaho kan mga senador ay pwedeng ipasipara. So obligasyon ninda na sinumpaan. Daw nga niyan ibang mga senador diyan, kumbaga nasa sautan na embelto sa anomalya sa flood control tapos budget insertion. Bahala pa man sinda, basta importante magtrabaho sa mga tultol na senador. O mga palopago, di duman man sinda sa kangkungan magtrabaho. Barangay Pulungo. Mayo man sindang pakiaram sa mga nagtitios na namamanwaan kung dan isip ninda mangurakot. Kaya ako saludo ako digdi sa mga senador na kaisipan magtrabaho, magserbisyo sa satuyang mga kababayan ng mga Pilipino, lalong-lalo na po sa mga nagtitios ngunyan po mga panahon. Kadakol po kan mga tios na mga Pilipino, ang problema kan ibang mga senador, imbelto sa korupsyon. Anomalya, mayong pagmakulog duman sa mga namamanwaan na iyo ang nagbugtak sa inda bilang sarong senador.
digdi man po sa mga pararally, kung magparalawig ang rally nindo, siyempre ang apektado kay ni ang trabaho kan ibang mga kababayan niya to na nagbabali dyan. Hindi ko manggawin sa indong nagsusuporta. Siyempre, alangan man na magpara kupa-kupa ka mo dyan. Sa indong pamilya gurutom. Hindi po kita ipadagos na itong manunungod sa mga nagninigar na imbel to subot sinda sa mga anomalya. Sigun ki dating Mayor Nancy Binay, she has been quietly doing her work as the city's mayor and has no involvement whatsoever in any paperwork or documents related to flood control projects. She added that she does not have any Senate employee capable of doing what is being alleged. Binay firmly stated she will not allow lies to distract her from serving the people of Makati. O di pa, si former Senator Grace Poe denies involvement after being linked to flood control corruption probe. Former Senator Grace Poe expressed concern over the mention of her name in the alleged corruption involving flood control projects. Poe was among those cited during the Senate Blue Ribbon Committee hearing on the anomalies lead to the infrastructure projects. She described the development as unfortunate. Poe said she supports ongoing investigations, noting that she was among the first to attend the proceedings of the Independent Commission on Poor Infrastructure. She also expressed confidence that the Department of Justice will thoroughly look into the accusations. And then she firmly stated that she has never taken part in any corrupt activity, something she said she can declare openly before the Filipino people. Wala pa man sinda, kung dahil sinda sabit sa anomalya, dahil na sinda magpara-career ad. Notok na sa nata. Minsan, ano ba kaya? Sige man ang saragin-sagin, ito palan, kaibahan man. Kung di ba man, siyempre, naggigirong ta kung bako man guilty. Hindi ko bagang mga guilty. Grabe na ang mga, kumbaga, pagpara lamuda na nga ni. Marog sa nakain ni ki, ano yan, pamilyang Villanueva, si Representative Kansibak, Brother Eddie Villanueva, tapos si dating, ano yan, dati na patay, si Senador Joel Villanueva, na pinag-aapod na nga ningon yan, Joel is Lord. Ay kung dahil ka mo imbel to sa anomalya, dahil ka mo magpara kung ano-anong mga pigtataram manindo. Abangan palugod na rin sa, ay guilty ngayon, na entero ba ngayon nagkikirad, pero tinatamaan ngayang marhaya. Minsan po kaya, risado man baga kung talagang igwa kang ginibong kasalan. Mayo ka man kasalan, ano man ta, entero kang mangingiriil na una mo ikatultulon. Dahil ka, pinagsasabi nindo, alagad ka mo nin Diyos. Ay inda daw, alagad nin Diyos kung naniba. Arog kibuloy ay pwedeng tiwalaan igwang mga yun na yan sabing bulaang propeta, mga nagpaparasaragin-sagin na mga makajus dito palan, so gibukan niba mga makademonyo.
man po sa Banuan ka na buhi, sabi ni Vice Mayor Christian Itsipari, sanay kitang magserbi na daw mayong kwarta, pero kung igwaman kitang kwarta, bonus na sana. Iyan sa mga opisinang pinagtatrabahuan ko. Sisiguraduhon ko na day ako mapundo, dawa mayunin pundo ang opisina ko. Obligasyon ko magtrabaho sa Banwaan, asin sa mga igwang tiwala sa kuyang kakayahan. Padagos sana, sanay kitang magsulo. Digdi kita ngunyan sagkod sa Magindara para bisitahon ang sarong babaye na igwanin kamatian. Po ta nurse po bagay ni si Vice Mayor Christian Itsipari. Ibuhon mo sana ang trabaho mo, Vice Mayor, kung mayo kanin pundo. Basta ika nakakabulong man sa mga maihelang dyan sa Banuan kan buhi, okay lang yan. Kumbaga, inaapod ka dyan sa Banuan ka na buhi na bakusan ng public servant, kundi good Samaritan. Nagrahay na. Anon mo man, kung makwarta ka man, tapos maluya man ang pagtubod sa imo kan tawo, nagsiserbi ka. Kung pinagsiserbihan mo, so sa diri mo sa naman, na interes o pansadiri, ay maluya po yan. Sabi kan mga netizens dyan po sa Banwaan kan buhi, ini ang tunay na serbidor, dahil kay puhan dakol na kwarta, arin man arani sa puso, ang pagserbi sa mga kay manwa, payaba ikanamun, Vice, saludo kami sa imo, ingat permi po. That's my Vice Mayor, padayon lang tabi Vice, siyempre ang makarma mga buaya dyan sa munisipyo. God bless na lang po always. Ingat sana po Vice Permi. Public servant and good Samaritan. God bless you always Vice Mayor. Dagos po ang sa imong maray na serbisyo sa salud niya mga buhi noon. Ingat sa natabi Permi. A big salute to you Vice. May God bless you always. God bless and ingat po Permi, Vice Mayor Itsipari. God bless you Uncle Christian Stise Permi. God is watching. Saludo ag orgulyo mi po ika. Namun Vice Mayor keep safe always. To God be all the glory. Tunay talaga servidor and Vice Mayor namin dito sa buhi. Ingat sana po Permi. Good job po Vice. God bless. Di po natuturog si Amang Diyos. Wow, higos man po ninyo Vice. Kabayan ka po nin Panginoon Diyos. Continue to serve your dedication and commitment to the people of Buhi. Kodos Vice Mayor Itsipari. God bless with peace and harmony. Ini ang public servant. Go sana Vice Mayor, ipadago sa maray na pagservice sa Banwaan. Proud kami sa imo noy. Ingat Permi. Kadakul ba kan mga nagsusuporta sa imo, Vice Mayor Christian Itsipari kan buhi, dawa hinalian kanin pundo. Hinalianin pundoan sa imong opisina. Kunyan, sabi nga ni Ken, garo dara po inin politika dyan sa Banuan kan buhi. Normal. Minsan arog sa namang kanan buhay. Padagos mo sana sa imong trabaho. Kumbaga, igwaman biyayang maabot sa imo. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Sa mga
mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irigas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irigas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitado na Irigas Best Food House. Irigas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irigas City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irigas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurlayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Irigas City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Brodiel Alfilor. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ano lang po kita 13 minutos, antes po kita magpaaram. Na naging pahayag ka na sarong po ito sin writer na si Jerry B. Gracio dapit sa pinaluwas na latest statement of asset liabilities and net worth o SALN ni Senador Christopher Lawrence Bungo na may net worth na 32,431,512.61 pesos. Nara kay ni pinag-ungkat kan netizens sa sarong video po Enero 2018 kung saan sinabi ito ni Presidente Rodrigo Duterte na bilyonaryo subot si Senador Bungo. Aram mo day ako magyabang pero bilyonaryo to Bungo. Sa totoo lang, he seemed to appear intervening because about money, the things that you are telling never happened. Magarumduman, sabi ni Digong sa nasambit ng video. Gustong sabihin, importante ang SALN para maadalan kung nagpuputik ka o day ang mga politiko sigun pa sa post ni na Jerry. Maraman po ang SALN ang problema ta ang mga pinagbubugtak sa SALN mga salto kung ang politiko may bilyones na kwarta dahil man binubugtak sa SALN ang iba ang katotohanan dyan mga pigdideklaranin da mga milyon sana ang katubuan. Dawa pa sa SALN
ibugtak ninda so milyones ninda dahil man matubod ang tao pag-aram man na ang sarong senador halimbawa makwartaon mayamanon salin nadodoktoran man bagayan dakol kan doktor sa Pilipinas pa para doktoran sana po ang mga records ang mga report minsan an sa tuya po mga kababayan ay daw ano nga yung mga pagparasabi ninda na sa indang salin arog sa nakayan ang pinagdideklara dahil man niya kami dyan matubod araman po kan tao bako man makatutubod ang ibang mga pinagbubugtak ang iba pong mga politiko sa salin mga salto nga ni ang ibinubugtak isa'y tuntong politiko na bilyonaryo halimbawa ang mabugtak nin totoong report totoong data kan sa indang salin dyan pa sana pwede na sindang kasuhan ano nga ta nagsobraan sa imong salin ideklara mo nin tama talagang sa imong salin ikaman sa nang tatamaan bilang sarong politiko alapagon ka po kan gobyerno sobrado ba ngayon sa imong salin Hoya pa po na nagluwas na barata, nagpaluwas ng video sa social media si dating ako Bicol Representative Eli Saldico kan Nobyembre 14 kung saan pinaliwanag niya ang sa iyang lado dapit sa mga aligasyon laban sa iya dapit man sa multi-billion pesos flood control scam. Pinagabulgar niya na subuot ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. an insertion in sanggatos bilyones de pesos na kantidad kan mga proyekto sa 2025 national budget. Nagpuninikan mag-apod si Budget Secretary Amina Pangandaman sa iya kan magpuon ang bicameral process last year 2024. Ang sabi niya katatapos pa sana kan meeting ninda ni Presidente as in may instruction na mag-insert nin sanggatos bilyones de pesos worth of projects sa BICAM. As in sinabi pa man ni Secretary Amina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin, sigun pa Kiko. Sigun Kiko, pagkatapos nindang kaulayon si Bersamin dapit sa insertion, siyon pag-report niya ini. Kidating House Speaker Martin Romualdez na anagin simbag, iyo an what the President wants, he gets. Pambihira. Kailan digdi na tatakot an o na magbutas na kongresista sa iyang buhay. Una tatakot ang kongresista na nagbutas na siya sa pagka-congressman sa iyang buhay pag siya iyon nagbalik sa nasyon. Saldi ko ginamit ako kan Malacanang. Ito nagtutupod po ako sa Inda. Anday ako na kaya day ako nagbabalik pero an day ko aram gusto pala nindang sabihon aatamanon asin gagamiton ako bilang upan nakipbutas sa indang kampanya laban sa korupsyon. Sabi po yan ni dating Congressman Saldico kan ako Bicol Party List.
Sabi man ni DPWH Secretary Vince Dizon, kung involved ka, taano ta bako ika mismo magpapasabog. Ano ta ginigibumuan gabos na ini. Sabi po kansa to yung mga kababayan, sabog an gabos na nasa gobyerno. Vince, ba't ikaw sabog? Tangahan, mga aso ni Bangag, siyempre ilalabas na niya lahat ng nalalaman niya kisa siya lang yung lalabas. Masama at sasalo sa bintang na may damay na lahat, di naman talaga niya kaya mag-isa kung walang magsabi galing sa taas. Naghihirap siya samantala yung magpinsan ipiling inosente lang, laglagan na yan. Patunayan niya sa Pinas, hindi yung puro ngak-ngak na tulad ng baklang si Harry Humba Rocky. Ay inda daw kaya pinagkukumpara baga, so lalawgon kan dua. Kan panahon na day pasinda mga nasa sabit sa anomalya. Mga gwapo pa so dating si Harry Rocky man so dating kanenot. Guwaping spangon yan, kunyana guwapa. Ay inda, pag-arog na po kayo ng darlagan, maparasaragin sagin, ano ba po mga politiko sa Pilipinas, kadakol na bagang mga kakundian. Pag nasa sabit na sa anomalya. Kita kaya, nakakasabi kita kaya, kumbaga, igwa na po kitang ehemplo kan panahon. Dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, habo siyang magpakulong. Gusto niya, hospital arrest. Tuman, nagparadrama siya, nagkakod sa liog. Una mo malala na ang hilang niya. Kunwari garuso liog niya habo ng pataramon ay istiso halanuhan. Kaya ginurakudanin baliog. May kaso po baga siyang plunder kaya nga na impeach. Kung diyan pinagngangalas ko sagkod ko niyan dahil man lamang nasasalang sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte. Kung baga may mga ebidensya na, halimbawa, kung may pigplanchar ng kaso, dahil nakakasapog sa impeachment trial ang Vice President na si Sara Duterte. Makangalas baga, samantalang sa iba ka ito, si dating Presidente Erap Estrada. Kumbaga, isinalang sa impeachment trial. Si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Mga presidente pa po ito. Ano ang kamandag kay ni Vice President Sara Duterte? Kadakol kan nagdudo pa sa iya, pambihirang buhay tayo sa Pilipinas. Ani ba, araman sana na may kalukuhan na ginibo sa Department of Education saka sa iyang opisina bilang Vice President? Anong nangyari duman sa pinagsasabing confidential fund, intelligence fund na nagkakawarra sa iyang opisina? Ito, sabi may ebidensya. Ini po ang problema kan justice system digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga, laygay, pag may puder ka, may kwarta, linalaygay. Kaya nanakit baga sa lado kan mga Pilipino na kita nagsaparasakit, nagbubuwis sa gobyerno, ayaw man kitang nahiling na tol-tol na dalagan ang gobyerno sagkod sa mga panahon pong ini. Kita ang mga makahirak-hirak digdi sa nangyayari sa tuyang gobyerno ngunyan pong panahon. Sinda na mga politiko ani ba? Sige an harapi-hapi. Sa ibang mga opisyal, ano ang nangyayari? Ngingisihan sa nakita ninda. Sinda mga haya-hayan buhay, kita man maraat na.
Kaya ini po ang pakaisipon kan mga Pilipino, ngunyan pong mga panahon. Ano taarog ka ini ang nangyayari sa tuyang nasyon, mayo man totalmenting pagbabago. Tios man giraray, mas lalong nagpapara lala ang pagtios, ang pagsakit kan pagbuhay kan mga Pilipino. Sana ini po ang maisip niya to gabos ng mga Pilipino ngunyan pong panahon. No rin makakamtan ang totoong pagbabago kan sa tuyang gobyerno. Mawawaraan korupsyon. Dapat kundi man totalmenteng mawara, ma-minimize man lamang. Na iyo po ang nagiging ulang sa pag-asenso ka nasyon Pilipinas, ining grabing mga anomalya, korupsyon sa gobyerno. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva sinman Glinda Biares, sa lado technical si Cha Benaobra, tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sa indong daing sawang paganta.